ሙስሊሞችን በመመሳሰል የአክፍሮት ኃይላት ዘመቻ ጀምረዋል። በምስሉ ላይ እንደምትመለከቷቸው ሙስሊሙ ማህበረሰብ በስብከት ወደ እምነታቸው መሳብ ባለመቻላቸው የእስልምና መገለጫ አልባሳት የሆኑትን ልብሶች በመልበስ የራሳቸውን እምነት እየሰበኩ ይገኛሉ። ሙስሊሙን ማህበረሰብ በነሺዳ መልክ ኢየሱስ እንዲቀበል ለማድረግ በመስራት ላይ ናቸው። ህፃናትን ጭምር ለእኩይ ዓላማቸው ማስፈጸሚያ ለማድረግ እስላማዊ አልባሳትን በማልበስ በእምነታችን ላይ ድንበር እያለፉ ይገኛሉ። በመሆኑም የሚመለከተው አካል በሰው ሃይማኖት መገለጫዎችና ሴቶች ላይ ድንበር አልፈው ትንኮሳ እየፈጸሙ የሚገኙ አካላት ላይ እርምጃ እንዲወስድ እንጠይቃለን። የአንድ እምነት ተቋም በእምነቱ የማያፍር ከሆነ የራሱን እሴትና መገለጫ ይዞ ይሰብካል እንጂ በሰው እምነትና መገለጫ ገብቶ መዘባረቅ የለበትም። ይህ ጉዳይ በቶሎ ካልቆመ ሀገሪቱን ወደ ብጥብጥ ሊወስድ ስለሚችል ሼር በማድረግ መረጃውን ያጋሩ። ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ያጀምዓ እንዴት ቆያችሁ? አንዳንድ ሙስሊም እህት ወንድሞቼ በመሰራው ቪዲዮ ኮሜንት ላይና ላይቭ ስገባ መተው መሰረት ፕሮቴስታንቶችና ኦርቶዶክሶች ላይቭ ከፍተው ነብዩን እየተሳደቡ ነው። አንድ ነገር በነብያችን በመሰደባቸው እየተቆጨን እያዘን ነው ለምትሉኝ ትንሽ ሐሳብ አለኝ። ሸር አድርጉት ለብዙ ሙስሊም ሰው እንዲደርስ ማለት ነው። እሱ ምንድነው? ኦርቶዶክሶችና ፕሮቴስታንቶች ላይቫቸውን ከፍተው ነብያችን መሳደባቸው ነብዩ በህይወት ዘመናቸው ከደረሰባቸው መከራ በጣም ቀላል ነው። የሚገርማችሁ ነገር እናንተ ነብዩ ሲሰደቡ ስታዩ የምታዝሩትና አግሬሲቭ የምትሆኑት ወይም ለመሳደብ የምትሞክሩት ወይም የምታዝሩት የምትናደዱት የምትቆጩት ለምንድን ነው? የነብያችንን ታሪክ ስለማታውቁ ነው። የነብያችንን ታሪክ ብታውቁ ኖሮ ኦርቶዶክሶችና ክርስቲያኖች የሚሳደቡት ለምን እንደሆነ ይገባችሁ ነበር። ሰይጣን ነብያችንን አይወዳቸውም። ሰይጣን ስለሚሸነፍ ነብያችንን ተሳድቡ ነው የሱን ስራ ማስፋፋት የሚችለው። ሲቀጥልም ደግሞ ነብያችን አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ከአምላካችን አላህ ሱብሃነሁ ወተዓላ ለህዝብ የሚሆን የመጨረሻውን ቃል ኪዳን በነብዩ በኩል ለህዝብ ሲልክ የመጀመሪያው ጠላታቸው የነብያችን አጎታቸው ነው። በጣም የሚወዳቸው የሚያከብራቸው የሚሳሳላቸው አጎታቸው ነብያችን አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ህዝቡን ጣዖታት አምልኩ፣ አንዱን አምላክ አላህን አምልኩ ማለት ሲጀምሩ የመጀመሪያው ጠላታቸው እሱ ነው። ሲያሳድዳቸው ነበረ። ተርበዋል፣ ተጠምተዋል፣ ተደብድበዋል፣ የግድያ ሙከራ ተደርጎባቸዋል፣ ከተወለዱበት ቦታ ተሰደዋል። ስለዚህ የነብያችንን ታሪክ ስታውቁ የሷሃቦቻቸውን ታሪክ ስታውቁ ክርስቲያን ወገኖቻችን የሚሳደቡትን ስድብ ስቃችሁ ታልፋላችሁ። ምን ያክል ደካማ ሃይማኖት ነው ነብዩን ተሳድቦ ለመስፋፋት የሚሞክረው ብላችሁ ታዝኑባችኋላችሁ። እኛ አልহামዱሊላህ ረብል ዓለሚን ሙስሊም ነን። አምላካችን አላህ ሱብሃነሁ ወተዓላ ነብያችን አለይሂ ሰላቱ ወሰላምን የሰውን ሃይማኖት አትሳደቡ ብለውናል። እኛ ኢየሱስን ተሳድበን ምናስፋፋው እስልምና የለም። በስድብ የሚስፋፋ ሃይማኖት ባፍንጫችን ይውጣ። አልহামዱሊላህ ሙስሊም ስለሆን በማለት ይሄን ቪዲዮ ሸር አድርጉ። የነብያችንን ታሪክ እያንዳንዳችሁ ለማወቅ ሞክሩ። በስድብ አትናደዱ። በስድብ የሚናደድ ሞኝ የሆነ ሰው መሀይም የሆነ ሰው የማያቅ አስተሳሰቡ ውስን የሆነች ሰውና ሰው ስለሆነ ነው። አስተሳሰባችሁ ውስን አይሆን። ሰፋ ያለ አስተሳሰብ ቢኖራችሁ ማንኛውንም ነገር ለማወቅ ሞክሩ። ወሰላም አለይኩም። መስጊዱ ይሞቃል ይላል። ይሞቃል። አፋር ላይ የሄዱ የሚነግዱት ነጋዴዎች ሞቀም ብለው ጥለውት መጥተዋል። ጅጅጋ ከተማ ላይ ያለው ሱቆች ኢቭን እዚህ አዳማ ያሉት ከዚህ ከአዲስ አበባ ወጣ ስንል ያሉት ከተሞች እስከ ሐረር እስከ ድሬዳዋ ድረስ አብዛኛው ሞቃት ነው። ንግድ ነጋዴ መች ገድቦት ያውቃል? ሙቀት ከናካ ምንም እኮ ገድቦት ያውቃል? መስጊድ ሲሆን ነው የሚሞቀው። ሾርባው ነው የሚሞቀው። ሾርባው እንደገና አለመታደልም ጭምር በረካውን አላህ እንድታገኝ ስለፈለገ እንጂ እነዛ ሰለፎቹማ በቀን አንድ ጊዜ ያختማሉ ይላል። ቁጭ ሶላት ይሰግዳሉ፣ ዒባዳም ያደርጋሉ። የሶስው ጥያቄ የእናትና ልጅን ስዕል ስታይ ምን ይመስልሃል ማለት የፈለገችው የኢየሱስንና የማርያምን ስዕል ስታይ ምን ይመስልሃል ማለቷ ነው። ምን ይመስልሃል? ምንም አይመስለኝም። ምንስ ታስታውሳለህ? ምንም አላስታውስም። ነገር ግን ከመጽሐፍ ቅዱስ ዘዳግምን አስታውሳለሁ። ዘዳግም ቁጥር 4:35 አምላክ የሚመስል ፍጡር ሆነ ስዕል የለም ይላል። ገብታችሁ ተመልከቱ። ዕብራውያን 5:7 እባካችሁን ወንድሞቼ እኔ አልተገደልኩኝም አልተሰቀልኩኝም ለምን ነው ግን እኔ ያላልኩትና ያልተጻፈውን የምታነቡት? ሁሌ በተረጋጋ መንፈስ ብትጠይቁኝ የጥያቄያችሁን መልስ ታገኛላችሁ። ግን ከስድብ ጋር ጥያቄ አይስማማም። ገባችሁ አይደለ? ሙስሊም ወንድሞቼ ሼር ዱት ያረጋችሁ አድርሱ። Muslims living in Abyssinia, let us contextualize the situation. The Muslims in Mecca cannot worship Allah properly. The Muslims in Mecca are persecuted, tortured, killed. You all know the stories of
Ammar ibn Yasir, of Bilal, of Sumayya, of all of these Sahaba who became shaheeds or were tortured severely in Mecca. The Prophet ﷺ and how he was ridiculed. You all know this. There is no Darul Islam in existence. What does the Prophet ﷺ do? He allows 100 Muslims. That is like maybe 50% of the Ummah at that time. That's a huge amount for the time. He allows a huge percentage of Muslims to go to another Darul Kufr. So not all Darul Kufrs are the same. Some are better than others. And what does he tell these Muslims? He tells them, listen to this, you are going to go to a country that has a just Christian king, Najashi. He will not harm you for your religion. He will not harm you for your religion. You will be able to be religious people. So go there. You will be able to worship Allah over there, unlike in Mecca. So go there. So the Muslims went 100. And by the way, 100, we might think it's a small number. For those days, 100, this is like 3-4 tribes. This is a huge number. It's a very big number. 100 strangers coming into your country and living and taking up residence. You all know the story, what happened. The Quraysh came to try to get them back. What did the Muslims do of Abyssinia? They fought in the courts of Najashi. They utilized the systems of Najashi. There is no Sharia court. There is no Islamic court. What do? They go to the very courts of Najashi, the highest court in the land in front of Najashi. And they argue their case. This is the Supreme Court over here. They argue their case passionately. Not based upon Islamic principles, based upon universal principles of justice and fairness. Look at the evidences that Ja'far ibn Abi Talib used. He didn't say Allah commands us that we must live here. He didn't say the Prophet ﷺ commanded us we have to come here, whether you like it or not, tough luck. He realized this is now up to Najashi. Obviously with the permission of Allah. The ruling is for Najashi in this particular case. Obviously whatever Allah wills. So he has to convince Najashi based upon Najashi's system of justice and not based upon the Sharia. So what does he do? He appeals to Najashi's sense of fairness. He says, you are a just king. You allow people to be who they are. We are righteous, religious people. We believe in Jesus Christ. You all know the story. The key point here, Ja'far ibn Abi Talib argued in front of Najashi, in the court of Najashi, using the techniques of Najashi. And nobody complained. Nobody said, A'udhu billah, this is kufr. A'udhu billah, you cannot do this. It's a matter of life and death. You either live your life as Muslims in Abyssinia, or that's it, you're going back to Mecca, and you're going to face persecution and torture. And the Prophet ﷺ allowed these 100 Muslims to live in Abyssinia for almost 1 decade. They lived in Abyssinia for 1 decade almost. Medina was established, the Muslims are still in Abyssinia. Badr is fought, the Muslims are still in Abyssinia. Uhud is fought, the Muslims are in Abyssinia. Ahzab is fought, they're still in Abyssinia. Khandaq is fought, they're still in Abyssinia. And then finally, when the battle is fought against the Yahud, the final battle against the Yahud, the Bani Qurayza, that is when the Prophet ﷺ sends for Ja'far and says, come back. Why at this stage? Why after 7 years of the Hijrah did the Prophet ﷺ tell Ja'far to come back? Scholars say Ja'far ibn Abi Talib was the backup plan. If the Muslims cannot live in Medina, they're all going to go to Abyssinia. There's a backup plan. If we don't succeed in Medina, at least we'll have a place to live. But when finally every major opponent is off of the picture, then the Prophet ﷺ says to Ja'far, come back and live with us. Now during those years, those 10 years that they lived there, the Muslims picked up the language, the culture, the cuisine. They picked up the elements of society that they happened to be a part of. They talked about their religion, but they never once plotted and planned to establish a khilafah in Abyssinia. ሌላኛው ጥያቄ በሶላት ውስጥ ቢያስነጥሰን አልহামዱሊላህ ማለት አለብን ወይስ ምን ማድረግ አለብን የሚል ጥያቄ። ነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም አንዳችሁ ሲያስነጥስ ጌታውን ያመስገን ብለዋል። ይሄ ሶላት ውስጥ ከሶላት ውጪ ተብሎ አልተገደበም። ሶላት ውስጥ በነብይ ዘመን ከሳቸው ጋር አብሮ የሰገደ ሶላት ውስጥ አስነጥሶ ጌታውን ያመሰገነን ሰው ነብይ ሰምተው ማን ነው የሰገደን ሳለ ያስነጠሰው ጌታውን ያመሰገነው ብለው ጠይቀው
ያስነጠሰው ሱሐቢ እኔ ነኝ ሲላቸው ነፍሴ በእጁ ባለችው በአላህ እምላለሁ 30 ምናምን መላኢካ ይህችን የምስጋና ቃል ወደ ሰማይ ይዤ የምወጣው እኔ ነኝ ያለ ተሽቀዳድሟል ብለዋል። ብዙሃኑ የፊቅህ ሊቃውንት ሱሐቦች፣ ታቢዒዮች እና ኢማም ሻፊዒ፣ ኢማም ማሊክ፣ ኢማም አህመድ ሌሎችም ሶላት ላይ ሆኖ ያስነጠሰ ሰው አልሐምዱሊላህ ማለት እንደሚችል ተናግረዋል። አልሐምዱሊላህ የሚባለውም ሌላ ጊዜ ከሶላት ውጪ አስነጥሰን በድምጽ አልሐምዱሊላህ እንደምንለው መሆን ይችላል። ነገር ግን አብሮን የሚሰግድ ሰው ካለ እንዳይወሰወስ ምናልባትም ረስቶ የርሐሙከላህ እንዳይል ከሰው ጋር ከሆነ ምን ሰግደው ለራሳችን ብቻ እያሰማን መሆን አለበት። ለብቻችን ከሆነን ወይም የሚወሰወስ ወይም ሰው ማይወሰውስ ከሆነ ድምጽ አውጥቶ አልሐምዱሊላህ ማለት ይቻላል። ነገር ግን ሌላ ሶላት ውስጥ ያለ ሰው ላስነጠሰ ሰው አስነጥሶ አልሐምዱሊላህ ላለ ሰው መልስ መስጠት አይችልም። ከሶላት ውጪ ከሆነ ነው ሰው ሲያስነጥስ ጌታውን አመስግኖ ሰው አስነጥሶ አልሐምዱሊላህ ሲል የሰማ ሰው የርሐሙከላህ ማለት የሚችለው ከሶላት ውጪ ከተከሆነ ነው። ሶላት ውስጥ ሆኖ ከሚሰግድም ሰው ይሁን ከማይሰግድ ሰው ሶላት ውስጥ ከሌለ ሰው አስነጥሶ አልሐምዱሊላህ ሲል የሰማ ሰጋጅ የርሐሙከላህ ብሎ መልስ መስጠት አይችልም። ምክንያቱም የርሐሙከ አላህ የሚለው ሰውን ማናገር ነው። ሶላት ውስጥ ሰውን ማናገር አይቻልም።